大莊家賭場度假村舉辦第十二屆二零一八高爾夫球邀請賽，一共有一百五十名嘅球手參賽。主辦方更加邀請到二十九位美國 LPGA 成員參加呢一次嘅比賽，當中包括三位嚟自中國大陸同埋中國香港嘅九十後天才小將。大莊家賭場度假村總經理 Lee Torres 表示：喺過去六年都可以舉辦呢個高爾夫球賽，佢深感榮幸。 對於好多球手都再次返嚟參加比賽，佢感到非常興奮。大莊家賭場度假村市場總監 Bill Anderson 話：，今次比賽迎嚟咗世界各地嘅多名高球好手。 爱好高尔夫球嘅民众唔单止有机会一睹职业球员嘅风采，同时亦能够透过交流增进球技。My most them amazing am。today is actually playing with the Pro. always they they're really for Pro，It's to watch them how good golfers，and to how bad of golfer is exciting thing with the watch are, realize I fun LPGA bad a 大庄家赌场拥有世界级嘅高尔夫球场，呢度嘅球场占地七千二百一十九码，拥有七十二个标准杆同十八个球洞，喺加州公共高尔夫球场。 Journey at Pachanga is a golf course which is designed by a very famous uh, golf course architect named Arthur Hills. Uh, the course is very challenging, but at the same time, it's very uh, enjoyable and playable. Uh, for those golfers who step foot on a course and play at Journey, Uh, it will be unforgettable, long lasting memories unforgettable long be。咁我其實琴日啊，琴、呃、晚到啦，咁、嗯、我去參觀咗個游泳池同埋佢哋個誒健身房啊，其實誒、呃、都好好靚嘅，係好多誒、呃、賭場或者酒店都冇呢啲咁嘅設施，咁、嗯、我亦都好興奮誒呢兩日可以喺呢度好好去享受我個比賽嘅。 大莊家賭場度假村係美國規模最大、提供最完善嘅賭場度假體驗嘅賭場之一，曾經獲得今日美國報刊讀者評為全美最佳賭場嘅第一名。大莊家賭場自二零零二年起一直被評級為四鑽級酒店。天下電視記者馬俊採訪報導。